Ƀôn sang khăp ing, nit kơmơi mđung yă kơ tơlơi yet lê, ră anai ta ƀuh lu yơh. Kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala mĕt wa. Anai lĕ jing lơ 26 laih. Anŭn tơlơi tum klum ta ƀuh hiư̆m pă lĕ tơlơi jing, hrơi tơm brơi, blan tơm dih. Ta lĕ tuh yua kơ Mi, tuh yua kơ Prăng, tuh yua kơ čar dih čar anai ta kơnap. Samơ̆ ră anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh, tuh yua kơ hlơi mĕt wa. Truh kơ ta pô. Anŭn mrô sa kơmơi kiăng tăm tăn hăng tơlơi yet lê biă, mthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta pô, tŭ ngă hlŭn ră. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, ta ƀuh. Yua hơget lĕ, rĭm thŭn, rĭm blan, ta tơ ur krao tơnap tap. Ta tơ rŭng răng, yua hăng tơlơi đaŏ. Ta tơ bơngăt bơngêñ, yua kơ Yuan rŏh dŏ hăng ta tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ truh ră anai yơh, tơlơi anai yơh, mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆n tăm tăn abih bang ta ih, ayŏng adơi plơi pla dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Brơi ta ih thâo prăp mĕt, dram gơnam, sai huă ñăm ƀơ̆ng ta ih. Yua dah ih thâo laih. Mdrŏng čar ƀun hăng tơlơi ƀing sung kơtang. Mơnuih ƀôn sang djai yua. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ta lĕ sa tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô hlơi ôh đăp năng yơh lŏn čar Việt Nam. Lŏn čar Việt Nam tơlơi mdrŏng sah, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi đĭ pia, tơlơi phui ƀơ̆ng. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang ih lăng yơh. Lŏn čar Việt Nam rŭng răng prŏng pơmă. Yua ñu hơget ñu rŭng răng. Ñu rŭng răng kơ tơlơi arăng blah ngă ding čar mơkŏn mĕt wa. Tui Campuchia hăng Thái Lan hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi blah ngă anŭn hmâo đuaĭ đač ôh. Hơnai ih thâo mơ̆, kơ tơlơi hrơi tơm brơi mă mơ̆ng lơ 25. Ñu trơi hĭ politik. Dua boh čar ƀu dưi mŭt nao rai ôh. Laih dơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp Campuchia hăng Việt Nam, yua dah hiư̆m pă Campuchia ñu, Việt Nam ñu hơngah hăng Campuchia laih. Mă mơ̆ng anai pơ anăp tơ Campuchia ñu trơi mơ̆ng politik, ƀu kiăng mŭt nao rai, dua boh djuai ania anai. Yua hơget, yua Việt Nam ƀu kiăng djru ôh kơ Campuchia. Ñu ngă đuaĭ anăm yơh kơ bruă tơlơi truh. Yua Campuchia hiư̆m pă ñu lĕ mă tơngan hăng Trung Quốc, anŭn yơh. Mơ̆ng dua boh djuai ania, klâo boh djuai ania, hmâo tơlơi rŭng hiư̆m pă ta ƀuh dram gơnam. Hmâo đĭ pia dơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh kơmơi mơtă mơtăn abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ta lĕ, brơi ta ih ƀuh klă, ta thâo pơmĭn, ră anai ană ƀôn sang ta. Pơdjuai kơtor, răk rông kơtor, pơdjuai pơblang, pơplôm, laih dơ̆ng prăp mĕt pơplôm hăng tơlơi čang jai thŭn phang hiam truh laih. Gơ̆ ñu ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh, ƀơi anih lŏn čar mơak, lŏn čar ta pô yơh mơak, lŏn čar ta ƀu hmâo mơak ôh. Lŏn čar anai ñu bă hăng tơlơi rŭng laih. Bă hăng tơlơi hưp ham, bă hăng tơlơi pơngă tơdruă. Anŭn yơh, Yuan anai ih ƀuh laih. Yuan ñu mơneč mơ̆ kĕ pơmă Yuan. Hlâo ñu kiăng djai hiư̆m pă, ƀu djơ̆ ñu djai hơjâo ñu, ñu brơi ană ƀôn sang djai hlâo. Ană ƀôn sang ngă ƀiă đỡ đạn tơ ñu. Ih lăng ñu lĕ ñu ƀu djru ôh, ñu lĕ samơ̆ anŭn ñu hmâo pơgang lŏn čar kơ ñu pô hiư̆m pă ñu prăp mĕt, ih ƀuh mơ̆. Yua hơget hrơi tơm brơi blan dih, ñu ƀu tăp trơn ôh, ñu ƀu prăp pơdah đĭ ôh phao kơnong anai dih. Samơ̆ truh hmâo bruă. Hrơi anai, ta ƀuh hiư̆m pă. Blan anai thŭn anai. Campuchia hăng Thái anai, ñu phŏng đĭ mơ̆, ñu prăp mĕt mơ̆ ƀing pơdŏng đĭ. Samơ̆ ñu pơdŏng đĭ pơ phao kơtuang ñu. Dêh stang ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ tơlơi trình bày. Sa dua dơ̆ng lĕ ñu lĕ tăp trơn, tăp trơn ñu lĕ anai. Klâo dơ̆ng ñu lĕ pơtăp ling kơhan. Kiăng kri guai ñu lĕ. Yua mơ̆ng hlâo hơget ñu ƀu ngă, ih ƀuh. Yua anŭn arăng sĕp Đảng Cộng sản Việt Nam mưu kế kiăng sua guai Campuchia mơ̆n. Ih ƀuh. Anŭn Hun Sen ñu ƀuh hơdră kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Yua dah Đảng Cộng sản Hun Sen lĕ ñu hmâo lu phe phái, hmâo lu đảng. Hun Sen tơm čuk đảng ƀĕ, riêng kơ Thái anai 72 đảng. Ih ƀuh. Campuchia 52 đảng. Ih ƀuh. Yua anŭn hă anai lĕ pơtô ƀuh klă thâo pơmĭn Campuchia hăng Việt Nam hă anai ñu lông lay. Tui ta ƀuh ñu hơngah ƀơi anăp, ƀơi tơpul mă bruă ƀôn kŭm tơ ñu. Anŭn anai kâo mơ̆ mơtam mơtăn hăng tơlơi mơthưr kơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta, wơ̆t Jrai ngŏ, wơ̆t Jrai yŭ, Jrai ngŏ ƀơi, Jrai ngŏ ƀơi anih kơ tơlơi lŏn čar Dega ta pô. Pơ Jrai yŭ, ƀuôn sang Dega ta pô, dŏ ƀơi anih Kampuchia. Mơ̆ng tơlơi rŭng hiư̆m pă, dua pô djuai ania anai ñu blŭk mơtam yơh. Ñu blŭk mơ̆ng anŭn tơ cộng sản ñu lợi dụng mưu kế mơtam yơh, ñu găn abih bang ñu bơngă dăng ta pô. Anŭn mơ̆ mơtam mơtăn abih bang ayŏng adơi plơi pla Dega. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, brơi ih thâo prăp met, tơlơi mơnơ̆ng tơm ƀơ̆ng huă tơ ih. Laih dơ̆ng Jrai yŭ mơsĕ mơ̆n, kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, ih ƀuh laih. Tui si kơ Yuan ih ƀuh laih, tui kơ mơ̆ng mơdah, mơguah mơ̆ng năm mông ih ƀuh laih. Ñu lĕ tơdah hmâo tơlơi rŭng tơlơi anŭn lĕ, blah prŏng tăm hiư̆m pă. Dua pô guai anai. Guai Việt Nam hăng Campuchia, lĕ dua pô djuai ania lĕ ñu mơnuih, ñu mŭt tơlŏk anai rai. Mơ̆ng anŭn yơh ñu lĕ, ƀing mơnuih soh sat, ƀing mơnuih pơkơdơ̆ng cộng sản Việt Nam, čơblah cộng sản mơ̆n ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ƀu mơ̆ đơn giản ñu thâo hlâo kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ñu ƀuh laih. Yua anŭn anai hă anai lĕ ñu ƀu kiăng nao gum ôh kơ Campuchia, ñu lĕ ñu kiăng kri lŏn čar ñu pô, ñu prăp met ling kahan mơ̆n tơ ñu. Samơ̆ tơlơi ñu prăp met anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơnuih arăng ling kahan blah kơ ñu, ană ƀuôn sang kơ ñu. Blah kơ ñu lợi dụng anŭn mơ̆ blah kơ ñu met wa, brơi ih sem lăng mơ̆ng Việt Nam. Anŭn cộng sản anai hă anai anŭn ayăt rŏh ñu lu pơmă. Ka ƀu lĕ ôh ƀing Cộng hòa. Chính thức Đảng Cộng sản trong nội bộ kơ ñu pô. Pơngă mơ̆n tơl či ñu pô anăp anai mơ̆ng Việt Nam. Mơ̆ng hlâo dih mă mơ̆ng thun 2001, thun 2002. Truh anai hă anai anŭn ta lĕ ƀuh anŭn mơ̆ng anai pơtlon dih lĕ ñu đăp năng laih. Samơ̆ tŏ kŭt mŏk ñu mă mơ̆ng 2025 anai. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại dơ̆ng ôh. Ñu či rŭng grăp hrơi tăm yơh kơ tơlơi rŭng yua kơ tơlơi ling kahan, rŭng yua kơ mơnuih mŭt tơma anai rai, lu rŭng kơ tơlơi guai, rŭng kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng huă. Ñu huĭ pơmă hă anai mơnuih tuai mŭt tơma kơ čar ñu. Ƀu djơ̆ mơnuih tuai pô hlơi ôh, ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ Trung Quốc, ƀu djơ̆ huĭ kơ Campuchia, huĭ kơ Mi, huĭ kơ Prăng, ñu huĭ trăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô ră anai met wa. Tui kơ mơ̆ ruă ruê hrơi tơm brơi blan tĭ ƀuh laih, mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng blan 7 anai ƀuh laih. Arăng pia kơ lĕ tơm rơbâo, tơm rơtuh rơbâo kơ mơnuih. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ka ôh, mơ̆ng anŭn 80.000 kơ mơnuih dơ̆ng. 80.000 kơ mơnuih. Pia kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam, ih ƀuh. Tui mơi lăng hơdră kơ tơlơi mơneč kơ mă bruă kơ tơlơi chính trị anai lĕ về lŏn ala, đất đai kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản ƀu hmâo tồn tại. Yua či ƀu hmâo tồn tại, yua ñu ƀu dưi krơ̆ng ôh jing. Ñu či bang kơ Trung Quốc, tui ta lĕ Trung Quốc, Trung Quốc kẻ thù ñu mơ̆n. Ñu bang Campuchia tui ñu lĕ lĕ Campuchia ƀu djơ̆ ayŏng adơi hăng tơlơi djru anai tơlơi blah ngă ôh ñu lĕ. Mơi mŭt hăng Campuchia hăng Trung Quốc anai tơlơi sĭ mlĕ đôč. Samơ̆ Trung Quốc hăng Campuchia ñu thâo anŭn mơ̆. Campuchia ñu ƀu djơ̆ thâo anŭn, Campuchia ñu mơ̆ng lĕ sĭ mlĕ, mơ̆ng mŭt tơma, ană ƀuôn sang mŭt anai rai lĕ kơnơ̆ng ayŏng adơi. Lĕ kơ̆t hmâo prăk, prăk ngă anŭn lĕ, anŭn blah arăng pit. Anŭn ƀai jai hă anai ta hmư̆ klă tơlơi Tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố kơ bruă tơlơi dua boh čar djuai ania anai, Thái Campuchia hmâo tơlơi rŭng anai. Tơdah cần thiết ñu lĕ hmâo tơlơi rŭng prŏng truh ngă mơ̆ng anai pơ anăp laih dơ̆ng Tổng thống Trump ñu hmâo jao ling kahan djru kơ Thái sung ngă kơ Campuchia. Pơ Campuchia hiư̆m pă, yua hơget ñu ngă tui anŭn lĕ Campuchia yua soh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ ñu mŭt tơma hăng Trung Quốc. Ih ƀuh. Anai ñu dua pô djuai ania anŭn tơm Mi kơ can thiệp kơ bruă kơ tơlơi anŭn anai ñu Trung Quốc ñu lui. Trung Quốc mơ̆ng anŭn ñu lui hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn Việt Nam. Kơnơ̆ng hmư̆ mơ̆ mơñi djai lĕ mơ̆ Việt Nam. Ih ƀuh. Yua anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp met wa Việt Nam ñu hmâo tồn tại ôh. Anŭn anai kơ mơi mơthưr tơlơi mơi mơtă anai lĕ mơtă wơri kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Brơi ih thâo răng. Prăp met sĕ huă ñăm ƀơ̆ng tơ ih. Prăp met tê kơtor. Yua mơ̆ng anai pơ anăp ñu yua pơiă kơ lĕ laih dơ̆ng hlô mơnơ̆ng ñu bluh laih dơ̆ng arăng ruă djai yua. Pă ih nao pă ih dŏ, ih anăm wơr bĭt ôh. Hơget ih pơgang mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Ƀôdah ha thŭn, ƀôdah ha blan. Ñu či truh tơlơi anai, met wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi mơtă tơ anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ing lơ mơi mơthưr. Brơi rĭm tring, rĭm kwar, rĭm anih, Jrai ngŏ, Jrai yŭ. Brơi ih thâo răng. Ră anai hrơi truh tơ ƀơi anih, kring anih, Nam Á. Kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala. Laih dơ̆ng brơi rĭm čô ană ƀuôn sang Dega ta lĕ anăm mưč, anăm mưč, mơ̆ kơ ană ayŏng adơi plơi pla ta pô brơi thâo tơkring dăng tơ ih, kiă kriê dăng tơ ih, wai lăng dăng tơ ih. Anăm hưp ham kơ tơlơi prăk, anăm hưp ham kơ tơlơi kông ngăn teh tâo anai dih ôh. Brơi tơ ih thâo răk rông, drơi jăn tơ ih čang čê bruă hlơr pơiă anai. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ih ƀuh Yuan ñu lu ñu plư ñu kiăng ih nao ling tơhan. Ƀôdah ñu kiăng ih mă bruă anai mă bruă adih ñu brơi ih prăk mơ̆ng tỉ, ƀôdah mơ̆ng trăm triệu mơ̆ng tỉ, teh tâo sang dŏ ih anăm nao. Yua dah hrơi anai hrơi rŭng, hrơi lĕ djai mơnuih, hrơi pơngă dăng tơdruă đơ anai. Kơkuh bơni abih bang mĕt wa. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu tŭ mơnŭm ôh, rơkâo ih kah pha. Laih dơ̆ng bình luận tơgŭ mơi mơ̆ng mơnit mông mơi kah pha lu mơnuih. Kơ tơlơi brơi thâo, brơi krăp brơi mông ană ƀôn sang thâo răng tơlơi truh hrơi anai. Kơkuh bơni ƀôn sang khăp ñu sum.